Man, if I should have done a facial tonight. We got a few people doing facials. I should have done one. You should. Oh, it's not too late. I'm gonna do mine right after my presentation. Oh, man. Jamie Kong. What's up, Jamie? Huh? Koj ua presentation thiab los? Yes. No Sister Mimi ua thiab, koj ua thiab, Sister Machau ua thiab, thiab Sister Vancy. And who? Sister Ning? Sister Vancy. Oh, man. Yeah. Yeah. Awesome. Ib pliag kuv tau file kuv cov text lawm, that's why I'm like, since neb yog tus ua presentation, kuv twb hu, who am I gonna have in hosting? So I called her up. I'm like, Mayua, can you do it? Since I'm doing the text. Where's Mayua? She's saying that, can I give her like 2 minutes 'cause she's just off from her other school Zoom. Oh, oh. She's like, oh, can I just use the bathroom really quick and come back? I'm like, okay. So we're just gonna give her 2 more minutes. If she's not coming, then I could do the host. For a little bit. Yeah, just for a little bit until. Let's see. All right, lady. I sorry. It's been a long day. Focus your eyes. Rub it up. Take a deep breath. There you go. We need to take a deep breath. Oh, coffee, yeah. I just got done with my other Zoom. Hi, Miss Sue. Let me see. So just a FYI, I'm gonna put us on Facebook, okay? So make sure you guys talk nice. Talk nice. Hey, we talk nice. It's the people on Facebook. Right. Thanks for the warning. Yeah. Yeah, it's good to be warning in one person. What's up, Sue? Sue, pour me a cup of that green tea, Sue. I'm having my green tea right now. Really? I gotta get some. I drink it hot. I feel that by drinking hot, it just make me feel so refreshed more than regular. Yeah. Sue, you look so refreshed. That's good. Miss View, I like that vitamin B complex background. It looks good. Thank you. You're welcome. Mai Chia Ying. Let me see. I try to change every week, you know. Yeah. Last week I have the toothpaste, and this week I have the vitamin B. That's good. What's this? Mai Chia Yang got a beautiful, and I love those mountains with that snow. Oh my goodness, I wish I was there. Hi, Sis Amy. Sister Vancy, koj puas muaj tsis hais os? Yeah, hnub no tias, yog peb ua qhov no testimony, peb hais lus Hmoob xwb puas los? Yog mas, hais lus Hmoob xwb, hnub no peb yog hais lus Hmoob xwb. Yeah, just wonder. Okay, thank you. All right, are you ready? Yeah. I'm gonna go ahead and start 'cause I think we are kinda 7 minutes away, I mean, behind. So sorry for the wait. I just got off my other Zoom right by 7. So I try my very best to make it here, okay? So good evening. Thov txim na, yog tias kuv los ib nyuag lig zog lawm, kuv nyuam qhuav tag kiag kuv qhov meeting pov tau ub kiag xwb na. Ces kuv tus moj ntuj maj teb los mus rau qhov no thiab, so yog ua tsis tau zoo los nej tsis txhob xav li cas na, okay? Ces peb yuav pib pais kom peb muaj qhov full hour es peb thiaj tsis xiam sij hawm na yom. Yog tias leej twg muaj lus nug dab tsi no los feel free to ask, okay? Amy, I'm waiting for you. Can I share my screen? Great. Okay. I just put Sis as a host without not putting you as a co-host first. It's okay. Mayo, give me 2 seconds. Let me try to figure it out here. I don't see you. Siv qab kuv lub npe os. Let me see. What do you put under? Kuv nyob saum no koj tsis pom los? Oh, okay, mine Billy. Okay, got it. Okay, well, to sister stuff for you. Okay, nej hmo no nej ua Okay, got it. You got it? Yes. Okay, yog tias ib pliag peb tham tag na, yog tias leej twg muaj lus noog tej ntawd na, nej mam noog na, okay? Ho yog tias nej tsis muaj lus noog no ces peb continue on peb qhov program kom peb tas kom on time na yom, rau qhov kuv paub tias pem nej ko no ces Minnesota time pem ko no ces tej Miss Uxaus cov ntawd no ces nws sij hawm dhau yeej ceev zog ntawm peb hauv no 2 xuab moos thiab 3 xuab moos ua ntej na. So we try our very best to finish on time, okay? Li kuv hais na, okay? Ua ntej peb yuav ua no ces peb yuav mus hais peb qhov company motto na, okay? Because qhov ntawd ces nws yeej yog qhov hais tias txhua txhua zaus peb yuav ua dab tsi los yog hais txog peb qhov anime no no ces peb yeej hais peb qhov company motto no ua ntej na, okay? So before we start our event or our testimony and presentations, I'm gonna go ahead and just have us to do a company motto, okay? So ua ntej tshaj plaws no ces peb lub company motto no ces lawv hais tias cherish the spirit, los yog tias pov hwm yus tus ntsuj plig na. Ces created the vision, yus tsis muaj hom phiaj na, okay? Thiab follow the faith no ces yus tsis muaj kev ntseeg ntawm yus tus kheej los mus rau yus cov upline los yus cov viv ncaus thiab yus cov phooj ywg leej twg nyob nrog yus qhov team na, okay? Serve humanity no ces txhais tau hais tias yus tsis yog neeg sib loj sib dav es yus sib pab each other na. Ces qhov ntawd no ces thaum peb hais tag qhov tias serve humanity ntawd no ces peb mam li hais peb teg xwb mas, okay? Ces qhov ntawd me tau tias we just continue, go, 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 okay? So can you guys turn your camera and unmute yourself so you can help me say our company motto before we go any farther, okay? Ces muab nej lub button unmute na, okay? Okay, ready? All right, one, two, three, let's go. Cherish the spirit, create vision, create the vision, follow the faith, serve in humility, and humanity. Okay, hmo no no ces peb qhov schedule, okay, peb qhov schedule for hmo no no ces Sister Daisy yuav los talk about the theme, and then Sister Mimi yuav los talk about qhov scout care na, okay? Ces peb ob tug testimony hmo no no ces yog Sister Vancy los ua txog qhov vitamin C, thiab Sister Mai Chau los hais txog lub hair tonics na, okay? Ces qhov no yog peb qhov schedule for tonight. Tab sis ua ntej peb yuav mus txog peb qhov no no ces peb tsuas nkaus overview los yog tham thiab piav txog me ntsis txog hais tias anime yog dab tsi no na, okay? Vim rau qhov tias in case peb ho muaj ib co viv ncaus tshiab es lawv ho ib co viv ncaus tshiab los ib co member tshiab es lawv ho los ces lawv ho tsis paub tias anime yog dab tsi no na, okay? Ces tias anime yog dab tsi, okay, what is anime no na, okay? Ces anime no ces peb ib lub online shopping mall na, peb muaj khoom, peb muaj khoom vaj, peb muaj khoom siv na, okay? Khoom siv, peb muaj residual incomes los yog tias yog piv xam los yog tias yog thaum koj nkag los mus rau anime hauv no lawm es yog hais tias koj yog ib tug tib neeg es koj yuav khoom los siv thiab tab sis koj ho xav los ua qhov lag luam thiab no na, ces koj yuav muaj lub sij hawm los yog hais tias koj yuav muaj ib qho residual income es koj yuav earn tau from anime qhov referral program no na, okay? Ces qhov ntawd no ces txhais tau hais tias yog thaum koj los ua lub business lawm es koj yeej los khiav qhov lag luam ntawd lawm no ces ib hnub no na, nws muaj kam muaj yog general commission no na, okay? Ces ib hnub no no ces nws maj kam, koj maj kam mag them from 20 dollar mus rau 1200 tau ib hnub na, okay? Ces qhov ntawd twb hu tias general commission no na. Ces tsis tag li ntawd xwb no ces ntawm peb lub headquarter no ces nyob hauv United States no no ces nws nyob ntawm Federal Way, Washington na. Atomy no no ces nws qhov original lawm yeej tuaj Kaus Lim teb tuaj tab sis mas thaum tuaj txog teb chaws Amelikas no lawm no ces peb lub headquarter nyob Washington na, okay? Ces Atomy hauv no no ces peb muaj dab tsi? Peb muaj health care los yog tias khoom noj, qab hauv huv rau yus tus kheej, los yus muaj hais tias beauty no yog khoom ua kev zoo nkauj na, beauty products, los mus pab yus ib ce, los pab yus ntsej muag tej no kom yus ho zoo nkauj tuaj thiab. Ces muaj personal cares, khoom siv rau yus tus kheej kom noj qab hauv huv, los mus rau hais tias living yog khoom siv hauv vaj hauv tsev. Peb kuj muaj lauj kaub ua zaub ua mov noj, muaj xab npum ntxuav tais diav, los mus rau li ntaub ntxuav tais diav tej ntawd. Peb kuj ho muaj khoom noj los mus rau li khoom noj thiab khoom haus tej ntawd na, ok. Peb kuj muaj mij noj, peb kuj muaj oatmeal noj, peb kuj muaj ob peb yam li olive oil, tej yam li ntawd nyob hauv no thiab tseem muaj muaj ntau yam na. Tam sim no no ces Anime nws kuj ho yuav tshwm sim khaub ncaws tib si thiab na yom. Ces qhov no yog ib qho es peb npaj siab saib tau seb thaum twg mam tshwm sim rau peb teb chaws Amelikas no na, ok. Ces tam sim no no ces Anime no ces ib li peb hais, kuv hais Anime xwb xwb tshwm sim nyob rau Kaus Lim teb xyoo 2009, ces 2010 no ces nws mam tuaj rau teb chaws Amelikas no no ces tam sim no nws mus txog li 18 lub teb chaws na, ok. Ces tag nrho cov teb chaws no no ces nws yog tag nrho cov teb chaws tam nws kuj ho mus txog lawm thiab na, ok. Tam sim no no ces UK no ces New Zealand nws qhuav open thiab. So yog hais tias nej cov viv ncaus los yog cov member sab nraud es nej ho muaj phooj ywg los yog tsev neeg nyob rau tag nrho teb chaws no no ces nej more than welcome los yog nej sau, nej yeej ua tau member, lawv yeej ua tau member under koj no na, ok. Vim rau qhov tias peb tus ID number peb ua Anime no no ces nws yog qhov global no, ok. Ces txawm tias lawv nyob Suav teb, nyob Kaus Lim teb, nyob Thaib teb los yog hais tias koj paub lawv lawm xwb no ces lawv yeej ua tau under koj no na, ok. Yog hais tias koj nyob sab nraud es koj ho tseem tsis tau paub sign up no los ho reach out tuaj rau peb cov sister tam paub ua lawm thiab na, ok. Ces mam li reach out especially rau sister Amy thiab lawv cov ntawd cause lawv yog cov more familiar nrog cov ua out of country no na, ok. Ces yog vim li cas peb ho xav hais tias peb yuav los sign Anime ua lag luam nrog no na, ok. Anime no no ces nws kuj ho yog ib qho network marketing na yom. Tab sis mas peb lub Anime no no ces nws txawv from lawv cov other network marketing no na. Lawv cov other network marketing no ces thaum koj ntsia na, ces lub pyramid no nws yog ib lub ncaj qha hauv ntse mus hauv xwb na, ok. Vim rau qhov hais tias yog leej twg tus coj koj los no ces nws yuav tsis yog tus nyob saum txhoj qhov koj no na. Vim rau qhov hais tias qhov no yog lawv lub zeem muag ntawm lawv qhov network marketing, ces leej twg coj koj los ces yog tus nyob saum txhoj plaws koj, ces tsawg tsawg zaum yus tej mus txog ntawm lawv xwb na, ok. Tab sis mas lawv yeej always yog tus txhoj plaws koj. Ho for Anime no no ces koj pom los peb pyramid no no ces nws tsis yog ib qho ntse kiag na, yog nws ib qho flat na, nws txhais tau tias leej twg los hauv no ces yeej muaj qhov opportunity xwb na, ok. Yeej muaj lub dab tsi, qhov opportunity no txhais tau hais tias yog tias yus muaj peev xwm lawm xwb na ces yus yeej mus txog na, ok. Hwv tsam los ua. Hwv tsam no mas yom, muaj hwv tsam los ua no na, ok. Tsuas koj muaj peev xwm tej ntawd xwb no ces koj yeej muaj lub hwv tsam los ua tau no na, ok. So qhov no no ces nws twb yog qhov txawv ntawm peb lub qhov Anime no no ces nws twb yog qhov txawv ntawm lawv cov other network marketing no na, ok. Li kuv hais lub other MLM no ces ib tug leader xwb. Ho peb qhov Anime business no no ces yog koj ua qhov business tiag tiag na, ces koj yeej maj kam earn txog 50 mus rau 100K tau ib hlis xwb na, ok. Peb kuj ho es peb cov khoom nyob hauv no nws kuj yog cov khoom zoo thiab cov nqi los nws tsis yog nqi kim kim na, nws yeej yog ib qho nqi pheej yig los phim peb cov khoom quality hauv no no na, ok. Thiab peb tsis muaj hais tias, o, koj yuav los txog saum no ces nws tag 100K no lawm xwb no na. Koj yeem muaj neeg, koj yeem ua tau ntau ces koj yeem tau ntau no xwb na, ok. Ces tag nrho cov no no ces nws tag nrho peb cov master step no yom, ok. Ces peb yeej muaj Silver Master, Diamond Master, Rose Master, ces Star Master, ces Royal Master, ces Crown Master thiab Imperial Master, ok. Yog thaum koj los txog Imperial Master no lawm no ces nws peb qhov highest level, ok. Tab sis tsis txhais tau hais tias koj cia li nyob no es koj tsis ua dab tsi li lawm, koj tus kheej los koj yeej tau ua thiab ne yom. Ces tag nrho peb cov no los yeej tau ua tag nrho sib pab sib pab kom los mus txog qhov kawg saum no na, ok. Ces thaum los txog no lawm ne ces koj pom los txawm tias koj coj tus hauv no nws los na, yog tias nws yuav rau siab ua ces nws yeej caum cuag koj ces nws nyob li koj nyob lawm thiab no na, ok. Ces peb qhov no nws thiaj li txawv ntawm lub other network marketing no na, rau qhov tias yog lawv yog tus nyob saum no lawv coj koj los na, txawm koj ua hauj lwm thiab sab npaum li cas thiab ua npaum li cas los koj yeej tsis muaj hnub tsaug rau lawv, vim rau qhov tias lawv coj koj los ces lawv yog koj tus leader. Ho enemy no no ces tsis matters na, ok. Leej twg coj koj los lawm los yog koj muaj peev xwm thiab koj ua qhov peev xwm tiag tiag xwb no ces li ntawd lawm xwb no na, ok. Ok, ces qhov tseem ceeb tshaj plaws no ces nws yog peb tiam neeg generation income xwb na, ok. Qhov no yog qhov peb lub company kuj yog network marketing kuj yog qhov zoo tshaj plaws. Yog tias peb tiam neeg no yog tias yus ua tau lawm, yog tias yus tsis muaj txoj sia lawm no ces yus muab pauv rau yus tus txiv los yog yus cov me tub me nyuam txheeb niam txheeb txiv na, ok. Ces tag nrho enemy no no ces koj los nyob hauv no no ces free membership, ok, tsis tau mag them website fee, tsis mag auto shipment, tsis muaj monthly thiab annual fee li na, ok, thiab koj tsis muaj capital investment li. Hnub twg koj nkag los koj ready lawm no ces koj nkag los do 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 li lawv hais na, ok, tsis pub ib npib ib xu li. Koj tsuas yog poob rau qhov khoom koj yuav los siv rau koj tus kheej kom koj paub tias cov khoom zoo npaum cas no xwb, ok. Ces li lawv hais, you try it, you like it, you share it. Koj yuav los sim koj nyiam, ok. Koj yuav los koj sim koj nyiam na ces koj share los koj qhia rau koj cov phooj ywg koj cov family paub es kom lawv noj qab haus huv li koj xwb na, es lawv los pab koj yuav thiab lawv los nrog koj yuav thiab koj siv xwb na. Ces that's when you make your business, ok. So anyway ces nws yeej yooj yim li no xwb. Hmo no no ces tsuas kom overview li no kom peb paub hais tias anyway yog dab tsi xwb no na, ok. Ces pretty much li no xwb. Let's go back to peb qhov schedule because kuv paub tias peb twb yog 20 nas this in lawm. Ok, so yog nej tsis muaj lus nug dab tsi no ces I'm gonna go ahead and have Sister Daisy los ua qhov presentation peb the thing na, ok. So Sister Daisy, all yours. Ok, hello, nyob zoo, nyob zoo rau nej txhua tus na. Ok, so hnub no, hmo no no ces kuv yuav los tham me ntsis txog xaj tshuaj uas kuv siv txhua txhua hnub txhua hmo. Tej zaum thaum nej pom kuv los live ces nej pom kuv siv xaj ntawd nkaus xwb yom. Once in a while no ces nej kuj pom kuv, yeah, once in a while no ces kuv kuj alternate rau xaj Absolute thiab lossis xaj es Derma Real Cica thiab. So peb xaj no no ces yog peb xaj es kuv siv, tab sis xaj The Fem no ces yog xaj kuv seev tshaj plaws yom. Ces so hmo no kuv yuav los tham me ntsis txog qhov ntawd. Amy, neb twb tso kuv tus co-host es kuv thiaj share tau screen los? Ok. Ok, neb yuav tau tso kuv tus co-host. Daisy, koj tsis tau yog co-host yet. Yeah. Sis, koj tod. Ok, so hmo no kuv tham no ces kuv yuav los mus muab cov duab uas nyob rau tom Atomy qhov website uas peb tej thaum no ces los yog tias usually peb mus no ces peb mus saib tod thiab na yom. Ces kuv muab coj los tham me ntsis ua lus Hmoob rau qhov lus Meskas no ces for sure hais tias nej txhua leej txhua tus nej cov paub paub nyiam ntawv Meskas thiab nej tau to taub ces nej yeej paub hais tias yog dab tsi na, tab sis zaum no no ces kuv yuav muab nws hais ua lus Hmoob ntau zog. Muaj tej lo lus no ces tej zaum yuav pes tsis tau ua lus Hmoob yom, ces yuav hais Meskas nrog na. Tab sis cov ntawd no ces kuv ntseeg tau lawm hais tias nws yog cov lus loj loj tob tob xwb ces ok. So, ok. So kuv rov qab mus rau puag saum qhov pib no, set no ces yeej yog set the fam lawm na, ok. Set the fam no no ces nws muaj tsib lub yom. Set no no mas nws yog ib set very popular nyob rau hauv Atomy thiab na. Set no no ces yeej Atomy yeej ua puag thaum uas Atomy pib kiag Atomy los mus lawm yom, ces set no yeej tau 10 xyoo los no lawm. Lawv nws evolve no yom, nws evolve puag thaum ub los no ces nws muaj nws ob peb set os. Okay, let me see if I can show you guys hais tias thaum ub na, nej puas pom kuv daim other screen lawm? Tab tom pom koj searching. Oh, okay, good. Yeah, so qhov no no ces kuv yuav mus qhib qhov rau nej pom hais tias thaum ub na, lawv cov set ntawd nws yog dab tsi no na. Rau qhov nws evolve los mus, nws evolve los mus txog, let's see, where's the products? The fam right there. Okay. So nws evolve puag thaum pib no los mus na yom. Ces thaum ub no mas nws muaj rau lub os, thaum ub na, cov thaum ub no ces nws muaj rau lub na. So tam sim no no ces Atomy muab los mus ua tsib lub lawm xwb. Okay. So puag thaum nws nyuam qhuav pib kiag no ces nws yog xej ntsuab ntsuab tom no, nej puas pom? Pom los? Okay. Xej ntsuab ntsuab no na, xej ntsuab ntsuab no no ces yog xej thawj xej kiag es yog es qhov the fam no nws pib os. Okay. Pib yog xej ntsuab ntsuab no yom, ces nws Atomy muab nws txav los yog lossis muab nws ib yam li evolve no mas ib yam li tias muab nws hloov no yom, lawv ua tau cov tshiab, lawv ua tau qhov tshiab no ces lawv yog lawv improve cov ingredient ntawd no ces lawv ua qhov tshiab no na. Tab sis mas yeej yog tib lub npe los yog tias tib qho cosmetic line xwb, tab sis tsuas yog tias thaum lawv study tau ces lawv pom hais tias o qhov no yog peb tau ntxiv ntxiv rau kom nws zoo dua no ces lawv ntxiv ib qho ntxiv los yog tias lawv ua ib qho tshiab ntxiv ces lawv muab nws evolve rau ib qho ib nyuag loj zog los yog tias ib qho zoo zog no xwb mas, okay. Ces los mus rau qhov lawv hu tias Atomy Skin Care six types no yom, ces thib no yog muaj rau lub na. Ces nws mam li los mus rau lub sab tom ntej no, ces los mus rau qhov thib plaub ntawm no, ces los mus rau qhov thib tsib, ces mam los mus rau kiag set tam sim no peb niaj hnub siv no. Ces thaum ub no mas lawv muaj lub BB cream nrog thiab na yom, tab sis mas Atomy kuj muab lub BB cream ntawd tshem tawm lawm, ces tam sim no yog cov skin care kiag lawm xwb. Rau qhov tias lub BB cream ntawd no mas nws yog makeup yom, nws tsis yog es skin care na. Ces Atomy thiaj li muab lub makeup ntawd tshem lawm es cia kiag ua qhov skin care kiag lawm xwb, rau qhov tias cov no mas yeej yog tias mainly rau skin, target yus cov skin kho kom yus cov nqaij cov tawv zoo xwb yom. Ces lub qhov piab ntawd ne ces lawv thiaj li muab nws tso nws rau ib qho es yog tias leej twg yuav no ces peb mam li ho mus order peb separately no na. So thib no ces los mus rau set ib nyuag uas tsawg zog tsib lub no lawm vim rau qhov tias lawv tshem qhov ntawd lawm ces thiaj tsib, tab sis mas cov ingredient lossis cov khoom nyob rau hauv no, qhov technology lawv siv ntawd more advanced thiab nws yog cov zoo tshaj li piv rau cov tsib set dhau tag los no na. Okay, ces let me go back to the, okay, so yog li no ces tsam no thiaj los mus rau qhov no, qhov no no mas Atomy lawv siv 10 xyoo los mus ua kom nws zoo zoo li tam sim no na yom. Thaum ub thaum thawj xyoo es xej ntsuab ntsuab peb pom ntawd no ces nws yeej zoo thiab tab sis nws tsis tau zoo npaum li tam sim no ces ib yam tias nyob nyob ces lawv kuj study lossis lawv kuj tshawb fawb pom tias o qhov no ntxiv rau nws zoo dua, cov nqaij yuav better dua tuaj, nws yuav muaj benefit ntau dua tuaj no ces lawv muab evolve los mus ces tam sim no kiag no ces yog xej zoo tshaj plaws lawm rau hais txog xej no na, the fam no na. Ces mus qhov qab hauv no ces lawv yeej tias lawv siv 10 xyoo los mus perfect qhov, perfect no mas ib yam tias los ua kom zoo zoo li tam sim no na yom, okay, li qhov tam sim no na na. Ces cov no yog ntawv Meskas xwb no ces yog nej leej twg yog nej paub paub ntawv Meskas lawm no ces nej mam li nyeem, rau qhov tias yog tias kuv yuav nyeem ib kab zuj zus rau peb no ces nws yuav siv sij hawm ntev heev no na. Ces kuv yuav tsis nyeem tag nrho tab sis kuv yuav summarize los yog tias ib yam li tias hais kiag lub ntsiab xwb yom. Ces daim no no ces lawv tsuas hais tias lawv xej no no ces lawv siv 10 xyoo ua los mus thiaj mam li los txog qhov tam sim no peb siv no xwb na. Lawv yuav npaj hais tias xej no lawv yuav ua ntxiv ua ntxiv mus kom nws haj yam zoo tshaj tam sim no mus lawm yav tom ntej, yav pem suab li 100 xyoo tom ntej no mus kom nws nyob kom txog li 100 xyoo tom ntej no mus thiab no na. Ces hauv qab no no mas lawv piav me ntsis txog tias lawv siv dab tsi los mus ua xwb os. Ces nyob rau xej no no mas lawv muaj uas plaub qho technology, lawv hu tias four technologies no yom, lawv siv no na. Ces nej twb pom hais tias lawv ntxiv rau tam sim no kiag no ces yog muaj cov nyob ntawm no yom. Cov es dhau tag los lawm ces tsis muaj, ces lawv muab cov no ntxiv rau ces tam no thiaj los txog rau qhov tam sim no na. Ces lawv muaj li hais tias nyob rau hauv no, xej no no ces lawv muaj qhov triple oil, triple oil no ces nws muaj peb hom, peb hom roj zoo zoo los mus rau yus cov nqaij na, cov nqaij cov tawv ntawd na. Ces lawv muaj qhov micro capsule no ces yog cov mos mos me me aiv heev na yom, ces nws mos mos heev ces nws nkag tau rau koj cov nqaij zoo zoo heev no na, nws nkag tau mus tob rau koj cov nqaij zoo zoo heev na yom, okay. Ces kuv yuav tsis mus into detail qhov no thiab tab sis kuv piav qhov tseem ceeb hais tias peb yuav tsum tau paub xwb. And then lawv kuj ho muab qhov lawv hu tias new materials no mas yog cov khoom tshiab lawv muab coj los mus ntxiv rau hauv na. Ces ib qho tseem ceeb yog qhov lawv hais tias five types of hyaluronic acids no mas yog qhov hyaluronic acid no no mas yog ib co tshuaj uas nws zoo zoo rau, kuv pas tas kuv nyuam qhuav mus ua ib qho research nws hais tias nws zoo zoo rau es Okay, nws zoo rau ib yam tias treat burns no yog ib yam tias yog tias yus cov tawv nqaij nws raug kub hnyiab lawm no los cov tshuaj ntawd nws zoo zoo los kho rau cov tawv nqaij raug kub hnyiab ntawd ib yam li tias, piv txwv li tias yog tias peb lub ntsej muag no peb tsis tso sunblock rau peb mus nraum zoov, peb mus tiv hnub es no nws kub hnyiab na yom, cov tawv nyiav no kub hnyiab los yog tias raug sunburn los yog tias nws damage los ntawm lub hnub ntawd lawm no ces cov qhov lawv hu tias hyaluronic acid no yog qhov los mus pab kho na yom, pab kho koj cov tawv nqaij uas nws raug kub hnyiab ntawd lawm thiab tsis tag li los yog tias ib yam li tias nws lawv tias bed sores no mas ib yam li tias tej zaum ntshe yus pw es no, yus pw yus sawv los ua yus tej, yus ua yus pw es tej zaum ntshe yus ua, xyov yus ua li cas rau yus daim tawv nqaij no nws liab lawm no mas yom, nws liab los yog tias nws khaus los yog nws txob txob tej ntawd los yog tias yus muaj tej qho tias nws to tej ntawd na yom, ces qhov no cov tshuaj no no mas yog cov tshuaj no los kho no na yom, ces muaj cov tshuaj no nyob rau qhov set uas the fam peb siv siv no. Okay, ces no uas nws muaj tsib hom diam no na, tsib hom diam tab sis lawv kuj tsis mus into detail hais tias yog dab tsi yom. Tsis tas li ntawd los lawv kuj hais tias set no no ces nws kuj yog ib qho lawv hu tias low irritation, irritancy, yog ib yam li tias ib yam nws irritate yus cov skin na yom. Piv txwv li tias muaj tej yam tshuaj no ces koj siv no ces nws ua rau yus cov nqaij cov tawv no nws txob los los yog nws liab los nws khaus tej ntawd yom, tab sis set no kiag no ces lawv yeej test los yog tias lawv yeej ua los mus kom es nws tsis txhob muaj cov teeb meem zoo li ntawd na. Lawv hais tias kom qis li qis tau los yog tias kom es tsawg li tsawg tau no mas yom. Okay, ces lawv yeej muab coj los mus test los yog tias lawv yeej muab coj los mus rau tib neeg siv ua ntej lawv yeej muab coj los mus muag li no na yom, lawv hu tias clinical test no. Ces lawv yeej muab rau tib neeg siv ua ntej hais tias seb nws puas muaj teeb meem qhov twg tsis zoo ces lawv kho ua ntej tag lawm lauj no ces lawv mam muab coj los muag rau general population ib yam li peb no no na. Ces hauv qab no no ces lawv tsuas tham txog individual lossis ib lub tauj zuj zus na yom. Ces lub toner no no mas yog lub es peb yeej paub hais tias nws yog lub peb siv thib ib yom. Lub toner no no mas nws los mus pab rau yus cov nqaij kom es yus cov nqaij muaj, saib lus Hmoob hais cas ne, kom nws noo noo na yom, kom nws noo noo los yog hais tias kom nws muaj dej nyob rau ntawm yus tej ntsej muag no txhob qhuav no mas. Ces lub toner no yog lub los pab li ntawd thiab nws kuj los pab kom es yog qhov li tias yog muaj tej yam es piv txwv li tias yog koj tha lwm lub los mus es nws yuav ua rau koj cov nqaij no irritate los nws kuj los mus tiv thaiv qhov ntawd ua ntej thiab no na. So nyob hauv qab no ces lawv yeej piav ntau ntau yom, piav ntau ntau heev li. Yog tias nej muaj sij hawm no ces nej cov txawj nyeem ntawv Meskas thiab paub lus Meskas no ces nej los nyeem na. Nej los nyeem es nej thiaj li paub qhia rau nej cov neeg yom, yog tias thaum twg yog lawv nug txog nej no los nej thiaj li paub qhia, okay. So lub no yog lub toner uas nws los pab ntxiv moisture los yog tias ntxiv dej rau yus lub ntsej muag no kom yus ntsej muag txhob qhuav na yom, kom ntsej muag noo noo. Ces me ntsis hauv qab no no ces lawv piav txog li hais tias lawv siv cov technology dab tsi los mus ua cov uas tshuaj nyob rau cov the fam set no rau peb siv no na yom. Ces me ntsis hauv no lawv kuj piav me ntsis tias lawv siv cov ingredient dab tsi, lawv muab cov tshuaj twg los mus ua, ces lawv tag nrho cov hauv qab no ces yog cov tshuaj lawv siv los ua, okay, cov ingredients na. So, let's see. Okay, ces set the fam no no mas nws yeej muaj lawv hu tias high purity thiab highly concentrated effective ingredients na yom. Ces cov no yog cov tshuaj zoo zoo los yog cov es lus Hmoob mas hais nyuaj kawg nkaus li na vim rau qhov hais tias tsis tshua muaj lus Hmoob rau. Tab sis nej to taub qhov kuv hais yom, hais tias lawv muab cov tshuaj zoo tshaj plaws lossis lawv siv yam zoo tshaj plaws coj los kho lossis los tso rau cov set no rau peb siv no na. Ces hauv qab me ntsis no ces lawv piav hais tias lub tshuaj no yog lub tuam txhab twg yog lub tsim los yog tias lub ua cov tshuaj no yom. Ces Kerry thiab Kolmar nkawd yog ob lub tuam txhab loj loj uas peb yeej paub hais tias yog ob lub ua cov khoom siv nyob rau Atomy no ntau tshaj plaws na yom. Ces set no no ces yog ob lub no ua thiab lawv kuj siv cov technology zoo zoo heev coj los ua xwb yom. Ces kuv yuav tsis go into detail los yog kuv yuav tsis piav kom meej meej ib qho zuj zus rau nej, kuv tsuas qhia me ntsis rau nej hais tias Kerry thiab Kolmar yog ob lub tuam txhab loj tshaj plaws ua set skincare peb siv tam sim no no xwb na, okay. Ces nej yeej paub lawm hais tias Kerry ces yog es Kaus Lim xauj qab teb, Kaus Lim qab teb lub tuam txhab uas yog tias lawv cov es nom tswv yog cov es tuav no mas, okay. Lub tuam txhab nom tswv tuav na, lub ntawd na. Ho lub es khaus mom no no ces yog lub uas peb pheej piav hais tias yog lub loj tshaj plaws nyob rau nram Wisconsin yom, tab sis lawv kuj muaj ib lub nyob rau tim Kaus Lim thiab na. Okay, ces cov no yog qhov lawv qhia nej hais tias lawv qhov es purification process yog li cas no na yom. Ces lawv qhia me ntsis txog hais tias, let me just read the first paragraph. An advanced technique that eliminates the browning phenomenon and removes oxidants that are continually generated after dehydrating and extracting green tea in order to obtain high concentrated, high purity extracts. Okay, ces qhov no yog qhov nws tsuas piav me ntsis hais tias nyob rau hauv thaum lawv ua cov no no ces lawv yeej siv qhov technology zoo tshaj plaws los mus tshem tawm cov tshuaj lawv yuav siv ntawd na, cov tshuaj nyob rau ntawm cov green tea, piv txwv yam tias yog green tea na yom, ces yog lub cov ntsis green tea ntawd no ces lawv siv cov technology no los mus muab cov txab nyob hauv na, cov txab nyob rau tshem tawm los mus ua cov tshuaj ntawd no na yom. Tab sis mas li pas tas nej twb pom saum no hais tias nws muaj ntau tshaj qhov green tea na, nws muaj ntau tshaj qhov green tea no, nws muaj ntau ntau hom tshuaj yom. Tab sis qhov pas tas kuv siv ntawd mas yog tsuas example rau nej xwb. Ces qhov no yog qhov lawv qhia tias lawv ua li cas rau li cas yom. Piv txwv li tias tsob no yog tsob green tea, ces thaum lawv muab nws dehydrate no ces ib yam li tias lawv muab nws ziab qhuav yom. Lawv muab nws ziab qhuav ces nws qhuav ces nws zoo li no, okay. Ces thaum lawv txo cov txab ntawd tawm los mus ces thaum lawv tsis tau muab nws, lawv tias purify no mas yog tsis tau muab lim na, okay. Tsis tau muab nws lim no ces nws dub dub li no, tab sis thaum lawv muab nws lim zoo zoo lawm na yom, lim kom zoo zoo lawm no ces cov dub dub, cov dub dub es cov tsw tsw phem thiab cov dub dub tej av tej khib nyiab lawv tej ub tej no ntawd nws pawv tag lawm ces nws los dawb dawb li no na yom. Ces nej twb pom nws qhov hais tias product before color improvement ces nws zoo li no yom. Qhov after na ces nws zoo li no no na. Ces cov no yog cov technology lawv siv los mus txo cov txab ntawd thiab tshem tawm cov tsw tsw phem thiab cov khib nyiab los nyuaj ub nyuaj tsis zoo ntawd na, tshem cov ntawd tawm es siv kiag qhov zoo zoo xwb na yom. Ok, ces again qhov no los yog ib qho es lawv piav me ntsis hais tias lawv tshem tawm cov txab ntawm cov es tshuaj ntawd li cas xwb. Yog tias nej ntsia li qhov tias nyob rau Atomy cov tshuaj no no mas lawv siv cov ntsuab ntsuab xwb os, tsis yog tias cov qhuav qhuav los yog tias cov tuag lawm na. Lawv siv kiag cov ntsuab ntsuab uas lawv de kiag los xwb yom. Ces piv txwv li hais tias qhov ntawm no na yom, qhov ntsuab ntsuab no na, cov ntsuab ntsuab no ces yog cov es no Atomy siv yom. Ces qhov no no mas lawv tsuas qhia tias before no na, ua ntej lawv yuav tshem cov txab ntawd tawm no ces nws zoo li no yom. Tom qab lawv muab cov txab ntawd tshem tawm lawm no ces nws zoo li no lawm na. Ces cov txab uas lawv tshem tau tawm los lawv muab tso rau lub hwj ces nws ho zoo li no no na. Ces lawv tsuas qhia qhov no qhov process los yog qhov tias lawv ua ib kauj ruam zuj zus los yog tias ib qho zuj zus ntawd lawv ua li cas no xwb na. So yog tias nej muaj sij hawm ces los nyeem cov no nej yuav to taub zoo zoo thiab nej yuav pom meej meej hais tias Atomy no siv cov tshuaj zoo npaum li cas los ua lawv cov uas tshuaj rau peb siv thiab peb noj na. Qhov no tsuas yog ib qho ntawm xaj tshuaj no xwb na. Cov uas tshuaj noj cov supplement li ntawd los Atomy yeej qhia meej meej li no rau nej thiab os, tab sis nej yuav tau siv sij hawm mus nyeem na. Ces nws tsuas qhia me ntsis li no, qhov ntawm no yog qhov es lwm qhov na, lwm qhov uas ingredient uas lawv muab coj los siv rau hauv Atomy cov tshuaj The Fam thiab yom. Ces kuv yuav tsis mus into detail, cov no yeej yog the same process thiab xwb lawv ua na. Ces me ntsis lawv tsuas qhia me ntsis txog hais tias qhov no tsuas yog cov khoom uas nyob, cov khoom los yog ingredient nyob rau hauv es cov tshuaj The Fam ntawd xwb. Ok, so lawv qhia me ntsis txog tias ua li thaum koj siv ne nws zoo li cas thiab yom. So lawv qhia tias, let's see, size comparison between ultra-fine particles and typical emulsion particles. So lawv tsuas qhia me ntsis hais tias thaum es cov no yog cov es nws She cited typical engagement practice. Okay, so yog hais tias nws loj loj, yog tias cov, okay, cov tshuaj nyob rau hauv Cetaphil no no mas thaum nej puas nco qab qhov pas tas kuv hais tias qhov micro dab tsi saud na yom, es nws cov me mos me me aiv nws nkag zoo zoo rau koj cov tawv nqaij ntawd na na. Yog hais tias nws loj loj no ces nws nyob saum daim tawv li no xwb na, okay, nej yeej pom li no yom, okay. Tab sis yog nws me me aiv no, nws me me aiv heev no ces nws nkag tau mus zoo zoo rau koj cov nqaij ces daim duab thib ob nram qab no ne cia li hais tias thaum yog tias nws me me aiv li no es lawv ua cov me me aiv li no ne ces nws nkag zoo zoo mus rau koj cov tawv nqaij no, koj ntsia daim thib ob no ne ces nws twb ua hais tias lawv twb qhia tias nws twb nkag rau hauv lawm na yom. Ho daim saum toj no no mas yog nws nyob saum daim tawv xwb os, okay. Ces daim hauv qab no no ces tias nws twb nkag mus rau koj cov nqaij lawm, rau qhov nws me me aiv ces nws nkag tau rau koj cov me nyuam pob nqaij. Yus cov nqaij no no mas, yus cov nqaij no nws yeej yog cov ib yam li hais tias nws yeej, nws tsis zoo li cov vab tshaus loj loj es nws ua tshaus li no es koj tso dab tsi rau los nws poob kiag tag nrho mus rau hauv na yom. Nws tsis yog, cov tawv nqaij no nws sib sib ti heev na, okay, nws sib sib ti heev ces no uas yuav tsum cov me me aiv no mas nws thiaj nkag tau mus thiab no na. Ces lawv qhia, lawv piav qhov, muab daim duab ua example rau nej saib kom nej pom hais tias nws zoo li cas no xwb, okay. Okay, so qhov no no ces the three moisturization, kuv puas muaj sij hawm ntau los? Effects of three new materials na. Sis, peb twb nyob 40 nas this na yom, so koj try koj best wrap it up, okay? Okay, all right. So ces cov no cov step ib, step peb na yom, okay, ces cov no yog cov es moisture lossis cov es tshuaj hais tias nws yog tias koj siv cov tshuaj no nws zoo li cas rau li cas xwb os. So kuv paub hais tias yog tias kuv yuav piav into detail cov no no ces nws yuav siv sij hawm ntev ntev na yom, tab sis ces yog li ntawd kuv cia li mus tsuag tsuag li no rau nej kom nej paub hais tias cov tshuaj no yog ib set tshuaj zoo tshaj plaws nyob rau hauv Atomy. Lawv yeej siv cov khwb zoo tshaj plaws los mus ua lawm na. Ces no nej muaj sij hawm no ces thov nej mus saib thiab, nej mus saib nej maj mam nyeem, nej mam ua tib zoo saib ib tag zuj zus tuaj nej thiaj to taub hais tias nws zoo npaum li cas no na. Ces qhov no qhov pas tas kuv hais nej tias lawv muaj five type of hyaluronic acid na yom. Okay, qhov no qhov pas tas kuv qhia nej ntawd na, ces lawv twb piav into detail hauv no thiab. Ces los nyeem na. So set no no mas kuv yeej highly recommend hais tias yog nej yog cov neeg es nej muaj hnub nyoog tsawv lawm es nej cov tawv nqaij qhuav qhuav los yog hais tias nej cov tawv nqaij nws nrwg tsawv lawm na yom, es tsis tshua muaj dej na, tsis tshua muaj dej nyob rau ntawm nej cov tawv nqaij yug nej cov tawv no ces nej siv set no na, set no nws tsis tshua muaj zog heev npaum li set es Absolute na yom. Ces nws tej zaum nws yuav tsis muaj irritation ntau heev. Irritation no mas tias ib yam li nws yuav tsis ua rau nej cov tawv nqaij lossis nej lub ntsej muag txob txob los los yog liab los los yog tias ua tej yam tsis zoo, muaj negative reaction ntawd na. Nws yuav tsis ua li ntawd heev rau nej cov nqaij no na. Ok, ces kab hais tias kuv tso tseg li no na, es lwm hnub es muaj muaj sij hawm no ces kuv mam li los ua ib qho, kuv mam li los ua live kiag es kuv mam li piav ib tog zus thiaj li ntev na. Ok, ok, back to you, Maiv Yuav. Thank you, sis. Yeah, qhov ntawm feem no ces nws yeej muaj information no ntau heev na yom. So yog tias leej twg ho muaj question noog twg ntawd no ces ho reach out tuaj to sister Mimi na, ok, los yog email peb cov sister hauv no na, ok, ces peb mam li piav rau nej me ntsis ntxiv no na, ok. Yuav kom tsis nkim sij hawm no ces sister Mimi, it's all yours. Sister Mimi yuav los tham txog qhov scalp care na, ok. Yeah, neb puas kam tso kuv ua co-host? I think you already are, are you? No. Ok, qhov koj yog sister Mark qhov control. Oh, lawv muab co-host tso another me lawm. Yeah, sis Mark muab tso tus txawv. Oh, okay. Are you under Mimi or? Mimi. Under Mimi, NIMI. Oh, okay. Sorry, sis. MIMI. Yep, you're number three na. Number three, Number three on the top? Yes, on the top. Oh, okay, I got it. Go vacation. All right. Thank you. Sorry. Los nws tseem kub kub siab los nrog peb meeting thiab. All right. All right, nej puas pom? Thank you all ladies. Zoo siab na, zoo siab hmo no nej sawv daws tuaj koom peb no, okay. So hmo no kuv yuav tham me ntsis txog peb set scalp care, peb set no peb nyob hauv Atomy peb muaj peb set tab sis mas hmo no ces kuv specifically tham txog set no xwb ces kuv tsuas piav me ntsis hais tias yog nej los ua member lawm no ces set no nyuam qhuav yog 30 dollar xwb yom, ces nws PV point yog 11,440, ces nws kuj pheej pheej yig xwb yog koj yuav ua member lawm no yom, ces nws kuj loj tsawv 500 ml, so ib taub loj tsawv siv ntev tsawv thiab na, okay. So kuv qhia me ntsis rau nej hais tias cov no nws muaj cov tshuaj zoo li cas xwb yom, so kuv tsis need to go into too much little details, but kuv mas kuv into tshuaj na, okay, kuv into tshuaj laj, so I'm gonna talk a little bit more about tshuaj nyob, so kuv leave rau qhov page no rau nej so nej thiaj paub hais tias kuv tham txog cov tshuaj dab tsi yom. So tshwj xeeb tshaj plaws no ces nco qab ntsoov hais tias peb cov tawv taub hau no, ntawm peb lub tawv taub hau los peb lub taub hau no peb muaj txog li 80,000 lub qhov plaub hau no na, okay. So yog koj xav kom koj cov plaub hau no nws noj qab nyob zoo, nws tsis txhob hle, nws tsis txhob puas tsuaj, tsis txhob daj, tsis txhob tawg paj tej ntawd no ces koj yuav tsum tau tu koj lub daim tawv taub hau zoo tshaj plaws es kom nws cov qhov plaub hau ntawd nws tsis txhob txhawm los yog nws tsis txhob muaj cov qhov tuag ntawd mus es sib tsub sib nias ib yam nkaus li peb lub ntsej muag thiab yom. Koj yuav tsum tau clean xwb mas kom nws zoo zoo li ntawd es no kom peb lub taub hau no thiaj li huv si ces peb thiaj li balance los yog hais tias peb cov taub hau no peb thiaj li tsis muaj roj ntau dua pos los yog hais tias qhuav dhau lawm no ces kom peb yuav tsum tau ua kom ob qho ntawd nws zoo sib nrog nroos es peb thiaj tsis muaj teeb meem rau peb cov taub hau, peb daim tawv taub hau es peb cov plaub hau thiaj tsis muaj npa ham thiaj tsis tuag thiaj tsis puas tsuaj thiab no yom. Piv txwv li nej thaj nyom yog tias nej tsis tso chiv kom zoo los yog nej tsis ywg dej kom txaus no ces nws kuj tuag ib thaj ntsuab ib thaj no yom, ces koj muab piv rau li ntawd xwb ces peb cov plaub hau ces zoo nkaus ib yam li ntawd no na, okay. So nco qab ntsoov tias peb lub taub hau no mas nws muaj muaj roj na, nws muaj muaj roj heev ces peb thiaj li muaj muaj teeb meem ua pob pos los yog hais tias liab pos xeeb txob pos los yog o los tej ntawd kuj muaj txog tej ntawd thiab na yom. So peb set no no ces nws concentrate los rau los yog hais tias nws ua specifically for peb cov tawv taub hau kom zoo zoo xwb no ces peb set tshuaj no no ces kuv tham me ntsis txog es cov tshuaj nyob rau hauv no no yom. So lub shampoo no ces nws muaj neem, neem ces nws yog es lub no na, okay, cov neem no no mas cov neeg tshuaj nws muaj ua roj cov neeg dab tsi ne Cambodia mus rau li lwm li India na, lwm cov neeg ntawd mas lawv nyiam nyiam siv cov ua roj no na, cov roj no mas lawv zoo siv coj los ua rau li yoov tom los lawv siv, ua dab tsi raug tes raug taw tej ntawd los lawv siv, koj ua pob khaus eczema tej ntawd los lawv siv tib si na, tab sis peb Hmoob mas peb tsis tshua siv na yom. Ces nws muaj qhov niag shikakai no, shikakai no mas nws muaj ntsis zoo nkaus li lub txiv maj qham na, tab sis mas nws ho pluav dua xwb no na yom, nws ua tej lub tej lub li ntawd tab sis nws pluav dua no ces nws kuj ho yeej muaj qhov niag arnica. Qhov arnica no ces nws yog ib lub cov paj xwb yom, ces kuv mam li tham me ntsis txog cov benefit hais tias hauv no nws cov no nws cov benefit yog dab tsi los nws cov txiaj ntsim nyob rau qhov individual hais tias neem mus rau li shikakai mus rau arnica no, cov ntawd nws cov benefit yog dab tsi no kuv mam piav me ntsis li ntawd yom. So nws piav me ntsis tias qhov neem lub luag hauj lwm no, lub neem no mas nws yog lub no es cov txiv ntsuab ntsuab no na, nws lub luag hauj lwm mas nws mus promote koj cov hair growth no, mus ua kom koj cov plaub hau tuaj no na, okay, thiab nws kuj ho mus tiv thaiv kom koj tsis txhob do hau, okay. Ces qhov cov neem oil no yog cov roj no na, cov neem no no ces nws xam maj mus ua rau kom koj cov plaub hau tuaj tau no na, okay, nws xam maj mus ua rau kom koj cov plaub hau tuaj tau rau qhov nws yuav mus ua kom koj cov roj ntshav koj khiav zoo nyob rau ntawm koj lub qhov plaub hau ntawd, mus yug koj cov qhov plaub hau ntawd kom koj cov plaub hau thiaj li tuaj no na, okay. So nws kuj zoo mus rau koj cov plaub hau kom koj cov plaub hau tsis txhob qhuav qhuav heev thiab, es nws mus ua rau kom koj cov plaub hau noo thiab no na, okay. So nws kuj zoo siv rau peb cov ntsej muag tib si yom, nws treat acne los yog tias ua pob mus rau li cov neeg hiav tej ntawd thiab yom. Ces yog tias koj ho muaj ntshaus saum taub hau no los nws mus treat head lice thiab no na, okay, nws mus tua koj cov ntshaus ntawd thiab. Nws yog ib qho, cov neem no nws zoo zoo heev mus siv rau hais tias yog koj kub hnyiab ces ua rau kom koj tsis txhob kub hnyiab thiab. Uas yog koj hlais tes hlais taw tej ntawd los nws zoo thiab no yom. So piv txwv li tej lub sij hawm yog peb khawb taub hau es peb txhais rau tes, peb cov rau tes ntse zog ua rau peb daim tawv taub hau to me ntsis los nws kuj mus kho rau qhov ntawd kom koj cov nqaij hlav zoo thiab no, okay. So nws mus ua li ntawd ces nws mus ua rau kom koj cov tawv taub hau no nws noo noo no ces cov no yog cov luag hauj lwm los ntawm lub cov txiv neem roj no los na, okay. So lawv muab cov ntawd coj los ua. Ces thib no qhov tham txog qhov shikakai no, shikakai no nws muaj ntsis zoo li ua li kuv hais muaj ntsis zoo li maj qham yom, tab sis mas nws kuj tsis yog thiab, nws kuj txawv nws pluav dua. Nws lub luag hauj lwm no ces, thiab nco qab ntsoov thov txim, go back to neem. Neem no ces nws kuj mus tiv thaiv kom koj cov plaub hau no tsis txhob es dawb tsis txhob dawb ntxov ntxov no mas yom, kom koj txhob muaj gray hair, premature gray hair los yog tias tsis txhob dawb ntxov ntxov, ces koj twb tsis tau txog sij hawm los nws cia li dawb lawm no na yom, nws mus tiv thaiv qhov ntawd. Yog vim li cas peb cov plaub hau thiaj li ho dawb no? Ib qho yog vim hais tias peb yog roj ntsha los yog peb yog noob xwb xaim plaub hau dawb. Qhov ob no ces yog vim hais tias qhov environment es koj nyob rau ntawd los yog tias ib thaj tsam koj nyob ntawd nws muaj khib nyiab muaj ntau yam ntau tsav ntau yam es nws ya ya los rau koj tus kheej tab sis mas koj tsis paub txog no yom, ces nws kuj mus cause rau koj cov plaub hau nws dawb tau thiab no na. Ok, so qhov no no ces nws kuj mus repair los yog nws mus tiv thaiv kho koj cov nqaij thiab koj daim tawv taub hau no es kom koj cov taub hau no nws thiaj tsis txhob puas tsuaj no na. Ok, ces yog tias koj daim tawv taub hau no nws tsis puas tsuaj no ces koj cov plaub hau thiaj tsis puas tsuaj thiab no na. Ok, so cov qhov cov ntawd ib yam cov kas li koj daim av thiab koj cog ntawd, yog koj daim av tsis zoo ces koj cov qoob loo yeej tsis zoo thiab no ces peb cov plaub hau ces cov kas li ntawd no na. Ok, so go back to shikakai, shikakai no ces nws yog ua rau kom koj cov plaub hau no nws zoo zoo mos nyoos ci nplas zoo zoo nkauj es thiab nws kuj ho mus tiv thaiv kom koj daim tawv taub hau no tsis txhob qhuav qhuav no na. Ok, thiab nws mus ua rau koj kom cov plaub hau no kom koj cov plaub hau ntaug lees npws loo es nws tsis txhob ua loj vaub. Ok, ces nws kuj mus sib ntaus nrog rau koj cov tawv taub hau qhuav qhuav ntawd los es kom koj cov tawv taub hau no tsis txhob muaj muaj plhaws no na. Ok, ces nws kuj mus ua rau kom koj cov plaub hau no nws loj hlob zoo zoo thiab nws kuj ho mus tiv thaiv kom koj cov plaub hau no tsis txhob tawg paj nyob rau nram cov ntsis plaub hau no na. Ok, ces nws kuj mus tiv thaiv kom koj cov tawv taub hau no tsis txhob khaus khaus qhuav qhuav thiab no na yom. Ces nws kuj mus ua rau kom koj tsis txhob plaub hau tsis txhob dawb sai sai thiab no na. So, and then peb mus rau arnica, ok, arnica no ces nws tiv thaiv kom koj tsis txhob plaub hau tsis txhob hle hle, nws mus ua kom koj cov plaub hau muaj zog zis es koj cov plaub hau pham pham no na. Ok, nws kuj mus txo kom koj cov plaub hau tsis txhob, koj daim tawv taub hau tsis txhob khaus khaus thiab nws tsis txhob muaj irritation los yog tias xeeb txob rau koj es thaum koj cov tawv taub hau no nws qhuav qhuav nws khaus khaus es koj pheej mus khawb tas li tas li no ces nws yuav lead rau hair loss thiab no yom. Ces qhov arnica no ces nws kuj ho yuav mus treat dandruff los yog hais tias ua rau kom koj cov tawv taub hau no tsis txhob qhuav qhuav es thiaj tsis khaus khaus es nws thiaj tsis muaj muaj plhaws no na. Ok, so nws kuj mus ua li ntawd thiab nws kuj mus ua kom koj cov plaub hau no muaj zog zis es ua kom nws pham phoob tuaj es kom koj lub hauv paus plaub hau los yog koj cov tw plaub hau no nws thiaj tsis tawg paj no thiab no. Ok, so nws ua koj cov plaub hau kom nws pham phoob tuaj rau ntawm lub hauv paus mus ti rau tom lub ntsis no na. Ok, so nws kuj mus tiv thaiv kom es peb cov plaub hau no tsis txhob es dawb sai sai thiab no na yom. So koj sim xav hais tias peb yam no xwb tab sis mas nws muaj a lot of cov benefit nyob rau hauv cov txiaj ntsim, nws yeej muaj a lot of similarities los yog hais tias cov txawv los kuj muaj, cov zoo ib yam los kuj muaj thiab nyob rau hauv yom. So thib no peb ho tham me ntsis txog rau qhov conditioner na. Ok, qhov conditioner no ces nws muaj biotin, avocado thiab henna nyob rau hauv. Qhov henna no ces nws hais tias nws mus strength koj cov hair, nws mus ua kom koj cov plaub hau no nws muaj zog zis kom nws no cog tau khov khov es rau ntawm koj daim tawv taub hau no es kom koj daim tawv taub hau no thiaj li tsis xoob xoob es koj cov plaub hau thiaj tsis hle yooj yim thiab no. Nws mus ua kom koj cov plaub hau nws loj pham phoob thiab nws mus reduce koj cov dandruff los yog mus txo koj cov plaub hau kom koj cov tawv taub hau no tsis txhob qhuav qhuav es nws thiaj tsis muaj plhaws thiab no na. Ok, ces nws kuj ho mus txo kom koj cov plaub hau no tsis txhob hle hle tuaj thiab nws kuj ho mus txo kom koj cov plaub hau no txhob qhuav qhuav nws thiaj tsis nkig nkig. Thaum twg yog nws nkig nkig lawm no ces nws yeej kawg lov los kawg tu yooj yim xwb no na yom. Ces ib co neeg no mas lawv kuj siv qhov henna no coj los mus dye lawv cov plaub hau los yog mus tha xim rau lawv cov plaub hau kom lawv cov plaub hau nws muaj zog nws zoo nkauj tuaj thiab no na. Ok, so qhov no nws mus cover peb cov gray, yog tias koj yog cov neeg plaub hau dawb dawb no ces nws kuj mus cover koj cov plaub hau ntawd thiab los yog ua rau kom nws plooj cov ntawd kom nws txhob dawb dawb thiab na yom. Nws kuj mus promote growth thiab nws ua kom koj cov plaub hau no loj hlob zoo zoo tuaj thiab nws kuj mus kho koj cov split ends los yog tias kho kom koj cov plaub hau no tsis txhob tawg paj thiab no na. Ok, es ua rau koj cov plaub hau ntev ntev npws loo, dub nciab zoo nkauj ci nplas no na. Ok, so qhov biotin no ces, qhov biotin no ces nws mus ua rau koj cov plaub hau kom koj cov plaub hau loj hlob zoo zoo thiab nws tsis txhob hle hle, tsis txhob ua cas ne, nka nka tawv es hle hle no mas yom, es zoo li qaug qeb. Ok, so avocado, avocado yog peb cov txiv qab rog peb yeej nyiam nyiam noj, ib txhia neeg ces yeej nyiam noj tas li. Qhov ntawd no ces nws lub luag hauj lwm yog mus ua kom koj cov plaub hau noo zaws no na, mus ua kom koj cov plaub hau noo zaws thiab mus ua kom koj cov plaub hau muaj zog zis ntawm hauv paus ti rau tom ntsis es koj cov plaub hau thiaj li tsis, kom nws loj pham phoob es nws thiaj tsis tu tu no na. Thaum koj cov plaub hau tsis noj qab nyob zoo, tsis tau nutrient, yog tsis tau zaub mov txaus los yog tias koj cov roj ntsha khiav tsis zoo txog rau ntawm koj daim tawv taub hau no ces kuv yuav ua rau koj cov plaub hau no nws me me aiv ces thaum nws me me aiv soob soob tuaj ces nws yuav nkig nkig los zoo yooj yim no na yom. Ces lub avocado lub luag hauj lwm ces nws mus ua kom koj cov plaub hau no nws zoo nkauj pham phoob ua ci nplas zoo nkauj tuaj thiab nws kuj mus tiv thaiv koj daim tawv taub hau mus kho koj daim tawv taub hau kom koj daim tawv taub hau no nws tsuas noj qab nyob zoo thiab nws thiaj li tsis ua qhuav qhuav es thiaj li tsis tsim lwm yam teeb meem los rau koj cov plaub hau no mas ok. So nco qab ntsoov hais tias koj tu koj cov tawv taub hau ces tu mus nkaus li koj ib thaj teb, koj mus tu koj thaj av es kom zoo zoo es koj cov me koob loo thiaj li hlob mos nyoos no na ok. So qhov no nws lawv hais tias lawv muaj scalp testing na, lawv ua ob vij tom qab xwb ces lawv yeej pom tau hais tias nws yeej mus pab rau lawv daim tawv taub hau no kom lawv daim tawv taub hau no nws cov khib nyiab nyob rau ntawd los kom tshem kom tas mus thiab nws kuj mus balance cov sebum los yog cov roj nyob saum koj daim tawv taub hau no kom nws zoo sib npaug zos es kom no nws tsis txhob muaj npa ham rau koj tus kheej no na yom. So qhov no ces kuv los tham li no xwb. Yog hais tias nej leej twg ho, so basically yog nej leej twg lub taub hau no nws qhuav qhuav, nws muaj muaj plhaws, nws muaj muaj pob, nws muaj muaj qee yam xeeb txob rau koj tus kheej ces thov caw koj los siv xej no vam thiab cia siab hais tias yuav pab koj no na ok. Es yog hais tias li ntawd xwb, thank you. Yog nej muaj lus dab tsi ces peb mam ho tham ntau tshaj no tom qab ntxiv. Alright, ua tsaug Sister Mimi. Sorry na, Sister Mimi hais ib nyuag ceev zog rau qhov tias peb out of time na. So Sister Mimi, thank you so much, okay? Yog tias leej twg muaj lus mloog dab tsi no los lawv mam li ho reach out to koj thiab yom. Okay, yuav kom tsis nkim sij hawm no ces peb yuav mus rau peb tus testimony, okay? Sister Vancy, nws yog koj zeeg os. Yes, nej mam pab share qhov screen no vitamin C os, rau qhov kuv tsis paub ua. Kuv mam li ua rau koj right here. Okay. Ok, nyob zoo es kuv tham txog qhov vitamin C yom. Yog kuv siv ho zoo li cas thiab ne yom, vim rau qhov peb cov mas peb tsis tshua nyiam noj txiv hmab txiv ntoo los yog peb tsis tau noj txaus na, ces peb khaj vitamin C los ntawm no cov txiv hmab txiv ntoo no yom. Ces lub vitamin C no mas nws kuj muaj li xya yam nyob rau hauv, ces nws kuj no koj noj ib tug xwb ces yeej muaj txiv hmab txiv ntoo xya yam nyob hauv thiab tsis tag ntawd los nws kuj muaj lwm yam nyob hauv nrog ua ke rau hauv ne yom. Ces nws kuj yog ib qho zoo kawg, yog peb tsis muaj txiv hmab txiv ntoo noj txaus ces peb noj tus vitamin C xwb los yeej zoo kawg li. Rau qhov kuv noj ces yeej pab zoo rau kuv vim rau qhov hais tias kuv muaj qhov tsaus muag thiab kuv muaj qhov muaj hais tias ntshav liab muaj ntsis nqis yom. Ces kuv noj tus vitamin C no los tau li muaj hais tias li ob lub hli xwb yom, ces kuv qhov tsaus muag kuv zaum es kuv sawv tsees es kuv qhov muag daj daj nws kuj tsis muaj lawm. Thiab tsis tag kuj pab rau kuv qhov no cov rau tes rau taw kuj ntsaus dam dam sai sai na, ces kuj qhov ntawd kuj zoo kuj tsis pom muaj qhov ntawd thiab. Ua rau cov tawv nqaij kuj zoo nkauj tuaj thiab kuj tawv nqaij kuj tsis ntxhib kuj mos mos ci ci tuaj thiab kuj du du tuaj thiab yom. Ces qhov ntawd yog ib qho zoo kawg. Ces lawv kuj qhia hais tias yog hais tias koj tsis paub hais tias koj yuav mus nrhiav cov no color kuj dev los pab tau li cas ces nws vitamin C nws muaj ntau yam, seb zoo ib yam li example hais tias muaj ib yam li hais tias no tsib yam color fuj yom, koj mus tau li cas ces muaj example hais tias yog dawb, dawb koj mus nrhiav qhov twg yog tau cov color dawb no los rau no ces koj nrhiav yam qij los yog dov los yog tias cov txiv phem, yog yam dub ne koj mus nrhiav dab tsi los ces koj nrhiav yam cov black bean taum los yog tias dry seed bean los yog tias black sesame seed no yom. Los yog tias green ne, color green koj mus nrhiav los dab tsi coj rau ntawd ces nrhiav ib yam li ib yam broccoli cov ntawd yom, los yog spinach cov ntawd ces twb tau cov vitamin C li ntawd lawm. Yog tias xim liab ne koj mus nrhiav dab tsi ces xim liab koj nrhiav li ib yam li strawberry los yog tias cov txiv ntxiav kws liab liab yom, yog tomato ces twb liab liab thiab ces nws twb tau cov color liab liab ntawd lawm. Yog tias xim daj ne koj mus nrhiav dab tsi ces xim daj ces ib yam li mango, mango los yog tias orange na, ces xim daj los yog tias pumpkin, twb yog xim daj yom, ces koj mus nrhiav cov li ntawd coj noj yom pab rau koj tau thiab ne yom. Ces tham me ntsis li ntawd ces no cov color fuj no ces nws kuj muaj no koj mus nrhiav cov khoom noj cov muaj color ces los pab rau koj no yom. Ces tham me ntsis li ntawd no ib yam li kuj saib qhov no lawv kuj hais tias ntawm US dietary recommended dietary allowance ib yam lub koom haum no lawv kuj hais tias txiv neej yom, txiv neej mas noj li no 90 milligram, ho poj niam ces noj 75 milligram no yom. Birthday Greg is a 51 chest. So you're 50. Puas yog tam kuv dab tsi? Can everybody mute themselves, please? Yog ces, yog kuv kuj no pom ib qho no tias lawv hais tias poj niam noj tsawg zog txiv noj ntau zog no yom, ces kuv kuj pom tias qhov no kuj txawv thiab yom, tab sis yuav hais txawv cas los peb yog tsis no ntsoov hais tias lawv twb muab cov txiv hmab txiv ntoo no tso hauv lub no, tso rau hauv ua ke hauv yom, peb noj ib qho xwb na, peb noj ib qho ib tug xwb ces twb tau tag nrho txiv hmab txiv ntoo nyob hauv, yog peb twb tau cov vitamin los pab peb lub cev no ces yog ib qho zoo. Yog leej twg ho tsis tau noj los ho pes yuav los noj, leej twg twb tau noj los kav tsij noj pab rau peb sawv daws kom peb noj qab nyob zoo. Ces kuv tsuas tham me no xwb, rau qhov peb run out time ces tsam tus next mas thiaj li muaj time thiab. Seb leej twg muaj question dab tsi no ho mam tham ntxiv. Okay, yeah, ces leej twg tsis tau pab noj yuav vitamin C los noj no ces please do yourself a favor, okay? Tsij mus yuav los noj los pab yus tus kheej na. Kuv noj tau li, kuv cov rau tes twb ntev ntev zoo nkauj thiab tsis ntshis os. Yog kawg. Alright, peb tshuav li ob peb nas this no lawm xwb no ces sorry na, hmo no no ces peb yuav hais lus ceev cuag li dab tsi li na, okay? Tab sis mas peb muaj ob lub pob ntseg peb tau mloog kom zoo xwb na, okay? Tom qab no no ces peb yuav los hais kom peb tus sister Maiv Tsho los ua ib qho testimony puag txog qhov hair tonics na yom. Qhov hair tonics. Ok, nej puas pom kuv? Koj tos kuv muab koj qhov hair tonics. Well, koj tsis piav mas es kuv mam li nrhiav koj qhov hair tonics los mus rau koj. Ok. Tab sis kuv tsis muaj dab tsi piav ntau about lub hair tonic no, tab sis kuv tsuas piav me ntsis the way kuv siv tias kuv nyiam npaum li cas xwb yom. Thiab the way kuv tus kheej thaum pib yog kuv ho los siv lub no yog vim li cas xwb, ok. Cause plaub hau nws dab tsi ne, muaj muaj plhaws yom, thiab li nej hais muaj muaj kauv los yog tias ua pob, kuv lub taub hau yeej ib txwm ua li ntawd na yom. Ces koj pheej siv ces niag xub npum nyob pem tab laj xwb ces koj siv lub twg los tsis work li na. Ces koj siv zoo yam li thaum koj pib siv ib hlis ces nkaus li cov nyob pem kuj haum thiab. Siv dhau kiag ib lub hlis ntawd ces zoo li nws nim no rov qab zoo li qub tas li na. Ces kuv los hnov txog Atomy ces kuv thiaj li los siv lawv lub no. Ces kuv los siv lawv lub Absolute zawv taub hau, ces kuv los siv lub no yom. Ces tab sis ne nws pab rau qhov kuv tsis muaj kuv cov pob thiab nws kuj pab rau qhov kuv tsis muaj plhaws. Tsis muaj plhaws no ces ua rau yus lub taub hau tsis muaj kauv thiab yom. Rau qhov tej thaum koj tsis tau siv lub no na, koj siv koj cov, koj hnia koj plaub mas nws tsw kauv. So tab sis ne kuv nyiam rau qhov ntawd xwb yom. Ces thaum kuv txuag ces kuv yeej txuag kom kuv cov tawv plaub no nws noo tsawv li no, ok. Kom koj paub tau tias thaum koj txuag mus koj plaub noo tsawv ces txhais tau tias cov tshuaj nws yeej ok rau koj lub taub hau na. Vim tias koj lub taub hau ua pob thiab ho muaj muaj plhaws ces kuv nyiam mus rau qhov ntawd na. Yog tias leej twg taub hau ho muaj muaj plhaws thiab muaj muaj kauv ua pob no ces nws zoo siv mus rau qhov ntawd yom. Ho yuav kom hle thiab thaum nws tuaj no ces nws ua rau cov plaub nws pham thiab ho ua rau cov plaub nws muaj zog na yom. Ces nws nyob tau rau koj cov tawv taub hau na ces nws tsis tshua dab tsi ne hle os, cov mos nyuam qhuav tuaj na yom. Ho cov laus laus no mas nws yeej nyob saum no ces cov laus yeej tseem poob na, tseem poob tab sis nws poob tsawg dua before koj tsis tau siv na yom. Ces nws zoo rau qhov ntawd. Es hais rau nej paub li ntawd, yog tias leej twg ho nyiam siv no los kuj sim thiab. Yog koj sim mus ntev ntev mus ces tej zaum yog tias nws pab koj plaub ces nws yeej zoo rau koj no. Ok, ces li ntawd xwb thiab. Es nej muaj dab tsi nej xav nug no ces nej mam li nug. Alright, ua tsaug na, ok. Yog tias leej twg muaj any question no ces nej mam li nug ntawm peb qhov Atomy group, ntawm peb qhov chat na, ok. Rau qhov tau hmo no no ces peb ib nyuag pib lig zog no ces peb ib nyuag nyob behind mas sij hawm zog na yom. So hmo no no ces ua tsaug rau tag nrho peb cov presenter thiab peb cov testimony na, ok. Ua ntej peb yuav kaw no no ces kuv yuav muaj ib qho announcement na yom. Quick announcement kom nej cov interested in no los nej ho paub txog na, ok. Ok, nws muaj qhov, let me see, return. Oh, I'm sorry, it's announcement. What am I doing? I went to research. I'm like, how come I can't find what I was looking for? Ok, yog hais tias nej yog cov viv ncaus los yog cov brothers nyob hauv Atomy no na, ok, yog nej members lawm na, ok. Yog hais tias nej leej twg es nyiam, nej muaj talent na, ok, es nej nyiam loob nkauj los mus play, how to say, instrument lauj tej ntawd na, ok. Ces Atomy no no ces peb muaj ib qho lawv pheej hais tias Atomy Talents na, ok. Koj Koj yog koj interested in no ces koj yuav tsum tau mus register li sign up before April the 30th no na, okay? Ces yog tias nej cov viv ncaus twg thiab nej cov brothers twg es nej yog Atomy member lawm es nej interested in participate li cov no, lawv qhov Atomy talent no ces koj pais rau koj qhov page ces koj mus rau lawv qhov announcement ces mus click qhov page no na, okay? Ces koj xa koj cov information mus no ces lawv mam li txais koj cov paperwork ces lawv mam xa tuaj information tuaj koj tias koj yuav niaj ua dab tsi ntxiv no na, okay? Yog tias leej twg tsis paub no ces reach out tuaj rau kuv los yog Sister Mimi los yog Amy los yog Sister Daisy, peb sawv daws cov no na, okay? Other than that, tshuav dab tsi ntxiv thiab? Okay, announcement for that. Okay, products. Oh my goodness, too much. Okay, online academy. Los tau, los tau ua cas tau los li cas? Hais li cas no? Es qhov talent ntawd yus lub nkauj los tau, huab los tau, nim no ua dab tsi los tau los? Yog kawg mas koj ua li ko pais no ces koj xa video pais no ces lawv saib ces lawv vote ces yog tias lawv nyiam koj no ces yog koj yeej no ces lawv xa complete tuaj rau yus no na, okay? Yog tias yog lawv select yus lawm no na, okay? Kuv hais yog li ntawd yus ua tas laus puas tau na thiab yus hu nkauj Hmoob lawm puas paub na? To be honest, kuv mas yuav kuv make clear qhov koj yog koj puas mas. Okay, so qhov Atomy es qhov Atomnia es no talent ntawd na yom, so lawv muab hais tias yog tias nej lub suab zoo, okay, lawv hais tias lub suab zoo txhais tau tias tsuav koj keej no, okay, tsuav koj lub suab koj xav muab mus rau Atomy na, ces koj loo ib zaj nkauj lauj, los yog tias koj keej play piano lauj, los yog tej yam li ntawd na yom, ces yog tias nej yog tus raug xaiv no, okay, nej yog tus raug xaiv ces thaum 5 hlis ntuj peb muaj peb qhov Success Academy na, okay, ces nej tau yog tus los nyob rau qhov Success Academy nyob thaum 5 hlis ntuj na es los present nej qhov talent no no, okay. Ces qhov no yog qhov ntawd na. Ua yog peb loo nkauj Hmoob ces peb tau thib 10 li os. Lawv hais tias kom nej muab nej qhov talent pais na, yog tias nej yog tus raug xaiv no ces tau lawv yeej xav, lawv yeej yuav muab lawv ib qho rule rau nej hais tias lawv xav kom nej mus ua dab tsi rau es make the peb qhov Success Academy thaum 5 hlis ntuj no no mas, okay. Yog nej hais tias hu nkauj Hmoob tau thib 10 no xav kuv me tawg kiag os. Qhov no ces nws yog nyob ntawm yus tus kheej xwb na, okay. Nyob ntawm yus tus kheej, yog tias yus xav ua no ces yus ua, ho yus tsis xav ua no los it's okay, peb mam li yog cov nyob xav lees pab peb cov sister leej twg nyiam ua na, okay. Amy, am I missing something? I think I'm missing the announcement. I think koj miss qhov es tam sim no, okay. Tam sim no na, peb muaj es ib qho promotion ceremony for es cov sister los yog cov brother nyob hauv no na yom, peb pab team yog tias nej tau sell master from 3 hlis ntuj vas thib 1 no txog 3 hlis ntuj vas thib 30 no, okay. Ces lawv tias yog tias koj sau ntaub ntawv kuv mam xa qhov email rau ntawm, mas twb muab post rau ntawm peb qhov group na yom. Ces yog koj xa email mus rau lawv na ces no pub tsis pub dhau 4 hlis ntuj vas thib 9, ub, yog twb yuav txog kiag tam sim no, by noon na yom, lawv muab rau questionnaire na ces nej click on qhov ntawd ces nej answer lawv cov question. Yog tias nej yog tus chosen one ces yog thaum 5 hlis ntuj ntawd na ces lawv yuav ua lawv qhov Successful Academy ces no lawv hais kom nej los hais lus li ntawd na, okay. Kuv mam get more information. Ib qho ntxiv na, lawv rov qab es brought up about txog es qhov consumer notice na, okay. Qhov consumer notice no nej yuav tsum nco ntsoov hais tias lawv rov qab hais txog hais tias yog tias nej mus yuav khoom mus rau lwm lub tab laj zoo yam li hais tias Amazon lauj, los yog hais tias eBay lauj, los yog hais tias no cov other website na yom, okay, cov other nkaus li eBay los yog cov other website tab sis yog Atomy li, yog tias cov khoom no nej yuav na ces no lawv pom tau hais tias cov khoom no feem ntau ib yog cov khoom es nws yog tsis zoo lawm tiag tiag, tej zaum ntshe tib neeg twb muab yuav ntev dhau los lawm qhov year nws tsis yog lawm. Ob, cov khoom mas tsis yog Atomy cov ntiag tug tiag tiag no, okay. Peb, tej zaum cov khoom ntawd lawv muab, lawv tsis yog muab ntawm Atomy tab laj los thiab Atomy yuav tsis kam lav no no. Ces qhov no yog peb qho announcement xwb mas yuav back to koj. All right, thank you, Amy. All right, sorry no, sib hais ceev ces ua hauj lwm tau qab li lawv hais xwb na, okay. Well, anyways, kuv xav muaj ib qho announcement hais tias qhov xeem Leej Ample sets na, okay. Lawv muaj qhov promotion no, okay, yog koj yuav plaub sets no ces nws yog 456, tab sis qhov PV point no ces lawv muab rau koj yog 350 phav na, okay. Hais tias koj yuav ib set xwb no ces nws thiaj 114 lawm, tab sis nws yog 70 phav no na, okay. Ces yog tias nej tsis tau siv no ces kuv hais li recommend kom nej mus siv na yom, es kom nej paub hais tias qhov xaj nws zoo npaum li cas no na, ok. Vim rau kuv siv qhov tau ib xaj xwb kuv twb nyiam nyiam heev li na, ok. Ces kuv kuj yuav mus yuav ntxiv for kuv tus kheej thiab. Ok, ces hmo no no ces, sorry na, peb run late lawm ne ces li kuv hais peb hais lus ntxawm heev los tsis tau xav li cas, ok. Yes, ok. Tsis li cas peb yuav tau sawv hais lus ceev thiab, thaum twg yog peb muaj emergency li no na peb thiaj li paub hais tias peb yuav tau hais lus ceev thiab lus qeeb no na, ok. So yog tias nej tsis muaj dab tsi nug lawm ne ces kuv yuav hais Miss Uxoos los peb qhov Zoom tonight xwb mas, ok. Yog muaj nug no los peb nug peb qhov Zoom, peb qhov other Atomy page no, ok. So Miss Uxoos, can you come and end the Zoom for us? Hello, everyone. Yeah, thank you very much, you guys. Great job. A great presentation. Thank you very much. This period, I think your group is fire, right? There are many people promotion and stay keep your mastership. Thank you very much, your group effort. I'm so proud of you. Thank you very much. Good luck. Ces kuj hais tias peb pab no ces cuag hluav taws xwb na, ok. Vim rau qhov tias peb pab no kuj, peb group no nws kuj nws grow ceev ceev na yom, rau qhov tias ib hlis ob hlis no ces peb yeej muaj ib tug los ob tug los yog ob peb leeg ntse mus rau different level los yog master tej no na yom. So nws tsis yog hais tias nws zoo siab rau peb es nws xav kom nws kwj lawj no ces txhais tau tias txog koob hmoov zoo rau peb kom peb continue growing xwb mas, ok. So with that said, kuv yuav los muab share ces peb qhov model ces peb end for the night na, ok. Ok, turn on your camera nrog kuv na. Okay, can you please unmute yourself and let's do a company model before we end our Zoom tonight, all right? Okay, let's do it. Like I said, you always have to say it loud and proud, all right? Yes. Okay, one, two, three. Cherish the spirit, spread the vision, build the faith, Trinity, Trinity, ja, ja, ja. All right, ladies, you guys. Thank you.